team lena besinikiwe ngo-2019 eBhayi. Bekudilizwa uphinda umisele imanyano sethu. Kwabanye abantu ke zadilika nyhani. Mayibonge. Amen. Kwaye zadilika nyhani imanyano sethu. Siyaphikisana. Ngeke ndaphikiswa pendini na unqetwe liphiqhina. Ngoba we are not sure. Mayibonge kwinkosi. Kusekho impikiswano esikuyo. Kodwa ke ndifuna ukuthi namhlanje xa ubeke kwisendaweni enzima uthe uthe kuzovala unyaka lona uyaqala kumngokunyaka. Haleluya. Uthixo anisikelele. Sijonge kwixesha leAdvent. Ixesha lokuza komsindisi. Kodwa ke kuthiwa noba uphi ngoku khawuphindele eBethlehem uyoqala uhambo olutsha. Nazo nje into ethethwayo uThixo wezinto ezintsha. Noba uhambo lwakho belikude kangakanani neBethlehem, kodwa ngoku siyacengwa ukuba make siphinde apho sasisuka khona sibheke eBethlehem. Ndifuna ke ukuthi namhlanje sukani nime niziphakamise inhloko zenu ngenxa yokuba isondele inkululeko yenu nohlobo selikufuphi. Ndifuna nje sihambe kuloo ndawo. Uphakamise inhloko yakho ngenxa yokuba isondele inkululeko yakho nohlobo selikufuphi. uThixo wezinto ezintsha uthi namhlanje make sibe nomzuzu sime, ngoba kudala sihamba kodwa ngoku sinikwa umyolelo wokuthi khona ukuze nikwazi ukuqala uhambo olutsha yima ungeqithi. Senje lo nto. Stand up and lift your heads, for your redemption is growing closer. We have a reason to be hopeful. We've got a reason to be hopeful. But that's jonga imanyano yethu siyibona itsala nzima. Kodwa lo mbhalo uthi ngoku kunzima kunjalo. We've got a reason to be hopeful. Ngoba owethu uThixo unguThixo wezinto ezintsha. Noba ibindala kodwa uThixo uyakwazi uba eyakhinda uThixo ngexesha lakhe ayivuselele ibentsha. Thixo anisikelele. Ngexesha likaThixo there is lot of anxiety. Ngenxa yobude balo nyaka we are not sure. Kodwa ndifuna ukuthi xa uphela lo nyaka we've got a reason to be hopeful. Ukuthi owethu uThixo uzawuqala into entsha. Ngoba unguThixo wezinto ezintsha. Yile nto amaSirayeli akufika phezu kolwandle awayibona indlela yokuwela. Kwathi ubunguThixo wento ezintsha wavula uThixo indlela entsha elwandle bawela abantu phakathi. Because he's a God of new beginnings. Sebencamile. But there are times kasincamile thina. Hallelujah, basalwana. But we've got a reason
powerful. Ukuteka Thixo into ayipheli mayibonge inkosi. Noba ingangathi iyazika kodwa kaThixo into ayipheli. Ayiphele kaThixo. Mayibonge inkosi. Ngoba unguThixo bezinto ezintsha. Hallelujah. UnguThixo wezinto ezintsha. Noba inhloko zethu sijonge phansi. Ngoba lo nyaka usenze inhloko zethu sathokombisa. We are not sure. Sithokombisa inhloko sinemivumba. Kodwa uthi lo mbhali masisiphakamise. Make sime man. Siphakamise inhloko zethu. Kudala ujonge phansi. Uthi Thixo namhlanje khawume. Yima ungahambi. Ufuna ukuthi ke sizokwenza lonto. Yabona nje basinxibe white. Ngumfundisi weorder advocate Malindi. In the next andazi ukuthi senziwa na lanto kuthiwa i-candle light. Ulayitwa lantoni? Lanto lezibane. Hayi ngithathele nilaziyo. Apha eKapa kubakho ixesha lokuthiwa kulayitwa ntoni? Isibane. Mayibonge inkosi. Sisondela kwelo xesha. Ixesha lokulandelwa ntoni? Kwisibane. Hallelujah. Amen. Hey. Sizawuphuma noba imeko yakho ibinjani. Noba akhange uphangele unyaka wonke Kapa. Kodwa nxa kuthiwa kulayitwa isibane senze nje ubheke Kapa. Ngoba usodolophu uzowuthi benikade nihamba ebumnyameni. Ngoba into esizoyenza sizonicela ukuthi ubumnyama balonyaka bagqithe kubo. Yima ngoku begqitha zoletha isibane sikuse kwinusisi. Sikwalo xesha singamakhola. Anoba nikhe niyibone lento. That is what Advent is all about. Uqalo olutsha. Izinto ezintsha. Ayibonge inkosi. Sizawuphuma kule veki sigxalathela sikhathwe ngamaphepha ngoba kukho i-Black Friday ezayo. Kuzakhutshwa izinto ezindala kufakwe into ezintsha. God of new beginnings. Yabona ke xa kulayitwa namakhandle izoko luphawu lokuthi ubumnyama udlulile. Noba uhambo lwakho belunjani na ku-2021 when those candles zilayitwa nakwephi nedolophu zenziwe naseXhumakala ufike kukho i-candle light. Ufike imithi ijikelezwe ngezibanana naseGcuwa. Ufike naseTsomo zikhona ezizibane zidanyazayo. Ngoba ezizibane zinika isign, zinika isimbolo ukuthi yawethu ikhona into ezayo. Christmas is coming. We are hopeful ukuthi Christmas is coming. Things won't be the same. So ke namhlanje we are approaching that season. Noba lo nyaka uhambe njani. Mayibonge inkosi. Yilento yenu uSamuel wathi emveni kohambo olukhulu. Wathi xa benqoba impi sebencamile. Wamisa ilitya phakathi kwemispa. Waligalela ioli bantakwethu efuna ukuthi sikhonze uThixo wezinto ezintsha. Wathi ke thetha ngesihebhere wathi Ebeneza kude kwalapho uThixo esinceda bantakwethu. Wathi uSamuel ngoku xa sisuka apha asizuba nazo intshaba. Sizuba nazo intshaba ngoba wethu uThixo uzinqobile. Zokucenga ke bantakwethu noba lo nyaka uphethe kanjani noba uthokombisa inhloko zizothi namhlanje lift up your head. Mayibonge inkosi. Noba imeko yakho ithini phakamisa ntoni inhloko yakho. Yima uqala. Ingozi uba uthini ungemi. Uthi lo mbhali yima. Take your position. Mayibonge inkosi. Ukuze ukwazi ubheka eJerusalem, eBethlehem, you must stop.
Bayibonga inkosi. Wakumile kuzawuzeka into eyenziwe nguThixo kumaSirayeli. Kamasise emqenga esithi Musa ukusindulula uba simke apha ngoba sifuna kasihamba sibe nomqondiso wabuhamba nathi bantwana bedingela ihle. Wathi uMoses sibile apha asihambi Thixo wethu sinike umqondiso khona ukuze sihambe ngoba ubahambi nathi sisiwama kule ndawo bantwana bedingela ihle. Thixo wezinto ezintsha wathi uThixo kuMoses ubuso bakho buso bam bohamba nawe bantwana bedingela ihle. Wathi nawubona ilifu mani zangikhokhela ngomqulu welifu ebusuku bantakwethu kuzaba ke ikhangelo umbiko Thixo wento ezintsha Thixo hamba phambi kwethu bantwana bedingela ihle. Ngifuna ukuthi mhlawumbi uthe ngenxa yokuqiniseleka wahamba phambi koThixo bantwana bedingela ihle kodwa namhlanje ngizokubuyisela kwiposition yakho ngoba kumele sihambe emveni koThixo ibe nguye ohamba phambi kwethu. Masiphakamise inhloko zethu sizomcela namhlanje noba bekunjani na. Bayibonga inkosi. Lift up your hands. Phakamisa inhloko zenu makholwa ngoba umkhululi wethu ufikile. Usindiso our redemption insindiso yethu is coming closer. Nobunyaka ubunjani kodwa ngifuna ukuthi we've got a reason to be hopeful ukuthi sakuba simile sizayibona uba asiphekephi kunina ke izinkokheli. Yeyi bantwana bami akululanga. Bayibonga inkosi. Ukhicula apha eRhabeni ithi iyemka inkosi divuswa icawa bazalwane iyemka yasisiya isishiya singaphakathi ngoba sifuna ukuembrace the new things. Sisixakene neziqu zethu asifuna ukulahla izinto zethu sifuna ukubambelela kwizinto ezadlulayo kodwa uThixo ezawusama iSirayeli ewasa kwilizwe lenkululeko. Uthi mina ndakuvula umendo entlango ndakuvula umendo entlango. Masihambeni bantwana bam kungelula akululanga endleleni sinendidi zabantu kodwa we are hopeful ukuthi nxa sibheka eJerusalem things will be better. The journey is scary. Uhambo lona loyikeka. We are not sure. Other councils zenyule odusodolophu kuthiwa mabathothwe. We are not sure. We are not sure whether we should lift up our hands. Ngoba kudala ufaka isivi. Bayibonga inkosi. Kubuya we regret to inform you that your application was unsuccessful. Yawethu linda lindindo zikaThixo. Lindindo zikaThixo. Ewe ngoku kusathiwa we regret. Kodwa yaxesha likaThixo. Ngexesha likaThixo God will lift your hearts. Thixo uzayiphakamisa inhloko yakho. Kodwa ngoku udakumbile. Hey bazalwane inyawo zithumbile. Ingubo ziqhaphukile. Ngenxa yobude bendlela. Awuyazi kusasa noba uzawuqala phi bantwana bedingela ihle ngenxa yohambo enzima. Kodwa ndizothi kuwe today wait for his timing. Uzoza uThixo awuphakamise inhloko yakho. Uthi xa uphakamisa inhloko uthi yabazalwane sikhonza uThixo wezinto ezintsha ngoba uThixo wandiphakamisa wandikhupha ebukhobokeni. Mandeke ndawo nebanzi. Phela unyaka mhlawumbe khange ufumane umsebenzi. Zothi kuwe nxa the economy is not growing to absorb people. Ulahleko lemisebenzi into eseza kuza besithi umfundisi umjesha this pain yokulahleka kwemisebenzi iyaviwa icawa. Icawa yayithini lento yayifa
ulwamvila ngoba kaloku noba ungandibona ndiphangela uba odadewethu baludle imisebenzi bahlanu mayibonge inkosi. We need a church that listens. We need a church that discerns the spirit of people. Sikhonza nabantu abajongisa inhloko phi, abajongisa inhloko phansi mayibonge inkosi. Kodwa ngenxa yokujonga ihilo ukuphakama kwezihlangu zakho ayisiba wena usamatikiti mayibonge inkosi. Ngoba sijonga ntoni? Ihilo mayibonge inkosi. Kanti umuntu ezinxibile ezihlangu ublacklistiwe ngo-2 words akabhatalanga mayibonge inkosi. Siphila kwixesha elinjalo, ixesha longabi nanto kodwa ndizothi kunjalo akabisana inhloko kwenye indawo levepele kutheni wethu kuthiwe itikiti ntombasentumakala yi-200 ndajonga phansi ndazibala i-200 rand ezimbini. I-200 ezingaphi? Ezimbini. Xa nibabini 400. Andithi bazalwane mbilonto ayikho andithimbi kodwa bazalwane sijongise ntoni? Inhloko ezantsi. The more ndisithi 200 the more inhloko zingazuthini zingazuphakama zababethelela kakhulu bajonge phansi. Ezithi ngabantu abamthembayo uThixo. Ndifuna ukuthi ke we are in this period. Kwabanye kuphela unyaka, kwabanye abawazi nobuyaphela nobuyaqala. Ukwabathi ngasikungamku 2021 ukwabathi undidilizile engasonke mayibonge inkosi. Uyophi ike inhloko yakhe yathini yajonga zantsi. There are people who are sitting here who are wrestling with God. Ukwabantu abasalwa nabani balwa noThixo ngoba izinto abahlangane nazo ku-2021 they never thought ukuthi siyamehleli umuntu okholwayo. Some of us, our own faith has been shaken ngoba uThixo utheni usidilizile mayibonge inkosi. Kodwa uyophi tazama ukuphakamisa inhloko yakhe selehlekwa zintshaba zakhe uthi ngoku edilizwe nguThixo athi kodwa ndiyazi uba umhlawuleli wami yena uhleli noba inyama yami seyihlafukile noba lo nyaka ulimazile. I'm hopeful ukuthi ndiyakumbona ingenguye umbi banda kwethu uthi ka iphakanyisa inhloko yakhe ajongane noThixo athi bendikade ndikufa ukukufoku kodwa namhlanje iliso lam libonile. Ngoba xa siphakanyisa inhloko asiphakanyiswe leliseni uyophi wenza i-confession uthi hey bendike ndahamba ndijonge phansi bendikuva ngabantu kodwa today ndima kule ndawo ndithi akekho njengawe Dona lensindiso. Haleluya bazalwane. Yeyi bazalwane sikulo nyaka mhlawumbi udiliziwe. Mhlawumbi intshaba zakho zikazijonga imeko yakho zivuye. Kodwa umuntu odilizwe khona uthi noba uphansi ndiwile nje ngizavuka. Ayibonge inkosi. Into endiyithandayo xa ndivuka andivuki ngokwami ndivuswa nguThixo. uThixo uzawundakha ngokutsha. Ayibonge inkosi. Akumnandi ukwakhiwa nguThixo ngoba uThixo abazalwane izinto ezindala kuye zigqithile. Ushekile izinto. So ndizowutsho ke bazalwane ukuthi we are hopeful. Too many things. We are hopeful. Ukuthi Jesus is telling us today, lift up your heads. Uthi Yesu, noba imeko yakho injani, kodwa uthi Yesu today, lift up your phakamisa. Phakamisa mani. Inhloko yakho. Ngoba into ezayo inkululeko. Bayibonge inkosi. Inkululeko yakho
Yes. Hallelujah. Athi lo muntu esinika ithemba. Athi uhlobo selukufuphi. Hey bazalwane, unyaka une-seasons ezine. Kusebusika iba ngathi ihlobo aluzuba khona. Banda kwethu kunjalo nobomi bomuntu. Kodwa ndiyayithanda imithi ebusika. You know what trees does ebusika? Nezibenza into. Lahla amaqaba ngadala. Hey bazalwane, ebusika imithi ithini? Uyisizele. Uzojonga, hey, amaqaba atheni awile. Khumbula la awileyo afika emhlabeni abe imanyo abe ngumgquba. Sithi ingqabu zomthi sifumana amandla amatsha somelele. Zithi kufika imvula zokuqala ubona umthi udubula ulibala lomthi. Yana nje uncedileyo kuyadingeka ngamanye amaxesha awamaqhabi. Sizokwazi ukuthi uMthixo wantoni wezinto ezintsha. Kuyadingeka bazalwane ba amagaba athini awe zibone intaba zakho bathi nabantu bebekhela uphumla kwakho bagqithi. Ngoba amagaba atheni awile. Hallelujah. Amen. Bawukawela ngamagaba. Hey bazalwane, ayawa amagaba. Hey bazalwane, ebusika amagaba ayathini ayawa. Zihleke intaba zikhaba izandla zithi soze saphunda phumbe. Hey uthi kodwa uyophi ngevimba lamanzi. Ayibonge inkosi. Le nto iphi ngevimba lamanzi. Zithi zabuva ingcamba amanzi zibone zitheni ziphakama. Ile lathi uDavide lefuna usibonisa ukhulu bakaThixo athi njengeqhama intsalela emfuleni wamanzi. Yabona bamanzi uba mfoka amalinda aseswele ndaba iqhama lewasezeke. Ayibonge inkosi. Ulibone libaleka non-stop iqhama kanti liva ntoni livivimba lamanzi. Layaziba la kufika emanzini izawuphela ingxaki. Fika le emanzini iqhama lisele. So ndifuna ukuthi ke bangcwele azawuphuma amaqhabi ahlupha. Imanyano zethu zonke zihlakadlaka. Mayibonge inkosi. Kukho ke bebengasithandi kakade. Mayibonge inkosi. Mayibonge. Kukho abana bebethi bengasithandi. Kuthiwa imanyano zenza eqaweni. Imanyano zibiza imali emorhamenteni. Mayibonge inkosi. Hayi kukho bebengasithandi. Ngoku usiku lembudede bayathini bavuya bathi usathana unjalo bazalwane. Yabona iCovid inamandla ifike eqaweni yayiqhekeza phakathi. Hallelujah. Kukothi xa uthi engayiqaweni ndoyika iCovid. Ndibane naye ewandarisha bemall kule mall eVen Gate ephuma kwaSpa. Ndithi hey unjalo nje. Ngifuna ukuthi ke bazalwane nikhokhela matebe sekexesha elinzima. And the unfortunate part nditsho ezinkokheli zilapha alize litshe liphele. Because we need those former presidents, those former secretaries to come. Bangamane besithi ngexesha lethu izinto zasingekhoshi. Batsho phofu betheni bebukele. Mayibonge inkosi. Uthi umpostoli uPawulos mna ndatyala wafika uApollo wankcenkceshela kodwa nguThixo theni ohlumisayo. Uba uyayithanda ifellowship awudingi ube kwiposition. Kudinga nje ube ngumzekelo. Ungathi makuyiwe emanyanweni. Ufike emanyanweni uluvule uliqhube. Sidiniwe ngabantu abahleliyo babukele umvegetable hayi ngenje ikawu. Dala ngenje lutsha. Mayibonge inkosi. Uthi kodwa xa uthelekisa ngelixesha yena wayeselutsheni nelixesha bendiselutsheni we have overachieved. Ubethwa yintoni yena? Yijealous. Yijealous le nitheni
imkhokha. So nikhokhela ke ngexesha elinjalo. Uthixo wezinto ezintsha. Yabona ke sikwi-Advent. Ndifuna ukuthi kuwe, it is the time to step up. But on this journey, God of new things, God of new beginnings. Let us be mindful. There are two types of people in the church. There are two types of people in the church. Their characters are ballad will never die. Let's listen for this. There's two. There are two people who are going to Jerusalem. There are two people on the journey. Number one, there are those who step up and get things done. There are those who step back. And they will constantly be criticizing how things are to be done, warning about these people, they don't know anything. These things are not supposed to be done this way. Those are the two types of people we've got on this journey into Bethlehem. There are those who they want things to be done. There are those step back and they are mourning. But the Advent season is not for those who are mourning. The Advent season, God of new beginnings, the Advent season is for those who step up. Babuze uthi mandenze ntoni Nkosi. Khumbula uba uPaulos xa eguquka eDamasco wema wanombuzo. What shall I do? Stand and ask this question now. Khona uzoncedakala. Bantu abatsha akukho lula. Kodwa uThixo wezinto ezintsha uzosinceda. So this God of new beginnings is inviting us. We are smema. But we must put one foot in front of another foot and follow his footsteps. So as anybody put time I am so you put one foot and the next one move. For you to move now, follow Jesus. Umbono uThixo wezinto ezintsha. Stand. Ubuze lo mbuzo. Ndifuna ukuthi ke those who believe in faith in God bayakwazi ukuma bathi inene uThixo unguThixo wezinto ezintsha. Mayibonge Nkosi. Uyakwazi umtshintsha umuntu. Ndifuna ukuthi ke xa ndiyeka let's walk by faith, not by sight. Yeah. Asihambeni ngantoni? Ngokholo. Sibheke eBethlehem. Siyokuyikhawulela inkosi. As we journey down that road to Bethlehem, we must know we are not alone. God of new things, no power presbytery. But as you journey, need trust him. You are not alone. God will open up ways for you. Don't force the way. Allow God to open it up for you. Sometimes you will want to give up. Ulile. You know, people, they try to
Uba frustrated lule bomini uyawulala ngenyembezi every day. Mayibonge inkosi. You just let other things pass. Akukhona into emhlupha xa awuqonda yenkosi yami akayazi uba into engaphakathi kumiyakhula yonke imihla. Sometimes sifakwe emililweni. Abantu siyatshe emililweni. Kanti bazalwana sitshe emililweni. We are happy because our comforter is present. So as we journey bazalwana down to the Advent season, we are approaching the Advent, the coming of Christ. The color white with gold ribbons indicates that the King is coming. The King is coming. So if you want to see the King, kufuneka kube kwi desire in your heart. There must be a desire in your heart. Ukuze ungene kule ndlela. Ibheke akuqhutshwa umuntu indlela ebheke eBethlehem. Umuntu uyathini? Uyazalela. So the King is coming. Let's go to Jerusalem. Siyazi ba asikho sedwa. And we must know we've got a variety of followers. You might not see them. I will say committee. You don't see those who are followers. I was born in followers. The problem, okay, what to cocker of Manuchoba, Bangapia Bam Vaquam, Sabanina, Amandaka Zantini, as a pen. In the end, what's in watch on happy? Simenu kuti othanda ukudilandela makawuthwala umnqamlezo wakhe andilandele. Hambani ke abantu abatsha nazi ukuthi God of new beginnings call us to be alert. Uthixo wezinto ezintsha uthe endleleni masithini, must be alert, sibe watchful and stay engaged in the work of Jesus. Makabikho nto isidistractayo uba simke. So ndicela ukuthi as we began this Lent season, Advent season, the coming of Christ, ithemba lenu malihlale ukuthi ma kuphuma la nkwekhwezi yalandelwa zizazi, nathi will be able to see la nkwekhwezi because sabe siphi siseJerusalem, siseBethlehem. Thixo makanisikelele, Thixo anigcine ngoku nangona phakade. Amen.